Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 June ni 18 tlawngkai ni li zing ahcun Wetlet ah vanzam in bom an thlak, nunau panga an thi. Chaudaw ah vanzam panga in bom an thlak bor ih nauhak telin mi panga an thi, 10 lenglo in hriam an ngah. SRA sungtel Sagaing PDF hotu le a kuthnuai pawl NUG ralkap in an kai. Tamu peng ah vanzam in bom voihnih an thlak. Mindat nisuahlam ah bom 70 tlun an thlak. Ralhrang pali CDF CDM Siyin kut ah an pe aw. Mindat Kampalet ral hmai ah CDF dai ralkap pakhat in nunnak a hlan. Mizoram ah rit theih si tam tham zet an kai. US ih vanzam tla ah mipi in ralṭha zetin runsuah hna an ṭuan. Salai Sangling a thih hnuah thubuai an tuahsak. A sungkua CDF Hakha in an hruai ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkohnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Captain Phyu Wui Luen ih mawnmi jet fighter in Wetlet ah bom a thlak ih nunau panga an thi. Sagaing ramṭhen Wetlet peng Nyaungpin Citaw khua cu 2026 June ni 17 simlam nazi 1 le khuai hrawngah khan ralkap council raldo vanzam in bom a thlak ih tualsungmi nunau panga an thih thu thei a si. Hi jet fighter mawngtu hi a lepain rain sit ṭhan ah choh Lapa kha ih Captain Phyu Wui Luen a si ih tualsungmi pawl umnak khuasung bat hrim in bom a thlak. Tara U Si Hung Pok hi jet fighter ih bom thlak ruangah Nyaungpin Citaw khuami nunau panga a hmun ah an thi ih mi ziangmawzat in hriamhma an ngah fawn. Mithi ruak pawl cu khuasungmi pawl in an hlawm ih bom ih a ṭeh ngahmi hriamhma ngah pawl khal tuamhlawm dingin an tawlrel rero tiah thei a si. Chaudaw ah vanzam panga in bom an thlak bor ih nauhak telin mi panga an thi. Hriam ngahmi 10 lenglo an um. 2026 June ni 17 simlam ah khan Rakhine ram Chaudaw khuapi le a kiangkap civil mi pawl umnak hmun paruk hnak ih mal lo ah ralkap council raldo vanzam panga in bom an thlak bor ih nauhak telin tualsungmi panga an thih hleiah mi 10 lenglo in hriam an ngah tiah thei a si. Hi raldo vanzam panga hin Chaudaw khuapi le a kiangkap ah simlam nazi 2 hrawng ihsin simlam nazi 3 luan tiang bom an thlak. Bom an thlaknak hmun pawl cu Chaudaw khuapi Yuamah veng, Kata lamzinpi pahnihnak, lamzinpi pahnihnak le pathumnak karlak, Kasa Panati lilawn hnuai, tipikap tluan ih zinpi, khuapi si a khat lamral, Chaudaw tlang hram ih Lanmadaw ti pawl an si ih hmun ruk rori ah cutin bom an thlak bor. Hi thuthang kan timtuah lai ih theihfiangmi ahcun tualsungmi panga hnak ih mal lo an thi ih 10 lenglo in hriam an ngah ti a si. SRA sungtel Sagaing PDF hotu Ku Sit Ngei Naing le a ho pawl NUG ralkap in an kai. June ni 15 zan nazi 8 hrawngah khan NUG kuthnuai ralkap pawl in SRA sungtel Sagaing PDF hruaitu Ku Sit Ngei Naing le a kuthnuai ralkap pathum an kai tiah thei a si. A kaitu tak hi NUG kuthnuai ralram pakhatnak pawl an si tiah TM Media in a run tarlang. An kaihnak san lawngte an rel tel lo. Social Democratic Party ih sungṭuan Chaw Kuku cun local PDF pakhat a simi Sagaing PDF cu NUG kuthnuai lut ding ih an nornak ding hrangah an hruaitu pawl an kaihsak lala tiah a rel. Tui 2026 kum sungah ṭhalpau dothlengtu pawl si awkhawm a simi SRA sungtel NLA hruaitu Ku Zi Kuat le tlawngta ralkap SRF hruaitu Ku San Ṭhun cu NUG pawl in an rak kai ih an kaih hnu rei lo te ah an pawlkom pahnih in NUG kuthnuai ih an luh thu an phuang veve. Ralkap uknak duh lo ih dothlengnak tuah ciocio, tuvekin NUG in local PDF pawl an kuthnuai ih hranhram ih lut ding ih an hruaitu pawl kai ih an nor hi dothlengnak tuahtu le thapetu ziangmawzat in an soisel nasa. Tamu peng ah vanzam in bom voihnih a thlak. June ni 17 zan nazi 6 le minit 31 le nazi 6 le minit 35 ah Mandalay Tara U vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang YAK 130 jet fighter in Sagaing ramṭhen Tamu peng sungah bom voihnih a thlak tiah thei a si. Siatsuahmi a neih le nei lo cu theih a si hrih lo ih, cuih raldo vanzam cu zan nazi 7 le minit 18 ah a hung zuansuahnak Tara-U Air Base ah a ṭum sal. Kali saklam tluan le Tamu peng sung tuihrawng hi SSPC ralhrang ralkap pawl in an nor nasa ih do awknak boruak a ṭang zet. June ni 16 ni khalah khan Tamu peng Yanmyo Aung khua cu ralhrang ralkap in luhhnawh in khuasung ih inn pawl an ur, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mindat nisuah lamah bom 70 tlun an thlak. June ni 17 zinglam nazi 7 ihsi 8 luan tiangah Mandalay Tara-U vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang Y-12 vanzam in thlanglam Chin ram ih Mindat peng nisuah lamah bom ṭum khat ah pali pali bawr in ṭum 17 a thlak ih a bom thlakmi zate in 70 a luan, tiah tualsung media pakhat a simi HKL Mindat in a run tarlang. Cun June ni 17 zan nazi 6 le minit 5 ah Naypyidaw Ela vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang YAK-130 jet fighter in Mindat nisuah lam thotho ah bom pahnih a hung thlak ih inn siat le inn kang an um tiah thei a si. Tlunvan ral thlingthlatu pawl ih rel dan ah cuih vanzam cu simlam nazi 6 le minit 40 ah Naypyidaw ih Ela vanzam ṭum hmun ah a vung ṭum sal. A mizan sun June ni 16 ni khalah Mindat peng sung thotho ah hin zinglam nazi 7 hrawng ihsin jet fighter pahnih in bom pariat ṭum li thlak in an thlak ih, simlam nazi 7 hrawngah jet fighter pahnih in pound 500 ih a ritmi bom pali ṭum hnih thlak in an thlak fawn. Senthum le Senhnih telin ralkap pali CDF CDM Siyin kut ah an pe aw. Saklam Chin ram hun nawrtu ralhrang ralkap pawl lakih ralkap Senthum pakhat, Senhnih pakhat le ralkap lubawk dang pahnih cu June ni 17 ni ah an kut ih an pek awk thu CDF CDM Siyin in thusuah an run tuah. Hi ralkap pali hi Kali ihsi hung so ih Tidim le Falam zin ṭeknak Taingen ih duty lai an si ih Division 77nak hnuai ih Light Infantry Battalion 101nak ihsi ralkap Senthum pakhat, Senhnih pakhat le ralkap lubawk dang pahnih an zate kom in mi pali an si. Ralthuam le hriamhrei ziangmawzat an run tlanpit thei ih an va tluk luhnak CDF CDM Siyin in sunloihnak sumfai khal an hlan tiah thei a si. Mindat Kanpalet ral hmaiah CDF Dai ralkap pakhat in nunnak a hlan. Thlanglam Chin ram hun nawrtu ralhrang ralkap pawl an rak khamnak Mindat le Kanpalet peng sungih ral hmaiah 2026 June ni 17 tlawngkai ni thum ni ah CDF Dai ralkap sungih paralṭha Salai Thang Lun asilole Salai Ṭhet Lun cun tluktlan awknak a um theinak dingah le ram le miphun humhimnak ding hrangah a nunnak sunglawi zet a hlan a si. Mizoram ah number 4 le methamphetamine sihlum tam zet an kai. June ni 16 tlawngkai ni hnih zan nazi 11 le minit 15 hrawng ah khan Aizawl khuapi Khatla ah Excise and Narcotics duty pawl in Chin ram Haiheng khuami si rel aw Vanlal Lian Zava kum 33 mi, Aizawl Ramhlun South ih um si rel aw KC Lalrintluanga kum 38 mi le Bawngkawn Brigade ih khuasa ih rel aw Lalhmangaih Zuali kum 30 mi pawl kut sung ihsin number 4 hawng 30 an kai. Number 4 phurhnak ih an hmanmi si theihmi Tata Intra V17 truck khal an lonsak. NDPS Act hmang ih an thubuai relsak si dingin an pathum in thuṭhen zungah hruai an si. Hi ni thotho June ni 16 tlawngkai ni hnih zan nazi 9 le minit 10 khan Excise and Narcotics Department le Assam Rifle Battalion 14nak ṭangrual pawl in Champhai tlangsam ah Champhai Zion vengmi si ih rel aw Zosang Liana kum 38 mi le Lalramhngaka kum 30 mi pawl kut sung ihsin methamphetamine lungthawh si sihlum 9786 an kai. Hitei pahnih khal dan hmang ih thubuai tuahsak si dingin thuṭhen zungah hruai an si ve. US ram ih vanzam tla ah mipi in ralṭha zetin runsuah hna an ṭuan. June ni 16 tlawngkai ni hnih tualsung caan siar ih zan nazi 10 hrawng ah khan Mexico ram ihsi US ram Texas State Laredo International Airport ih ṭum ding vanzam pakhat cun a khawl lam fel lonak a um ruangah emergency in highway ah a ṭum ih vanzam par ih tomi paruk lak ihsin mi pakhat cu a thi. Mexico ram Los Cabos International Airport ihsi zan nazi 6 le minit 19 ihsi hung pok engine pahnih bunmi cuih khualtlawng phur jet vanzam cu Laredo khuapi ih Loop 20 an timi highway parah cak zetin emergency in a ṭum. Zinkap ih electric ṭhuam a sawh ih a din dut ti zawngah kangmei a suak cih. Cuih vanzam kang hmu in a kiangkap ih mi veivak pawl in an mawtaw cu zin sirah ret lawk in vanzam parih a nungdam lai pawl runsuah hna an ṭuan vualvo. Video footage pawl ih a lang dan ah vanzam sung ih hrantang pawl runsuah theinak ding hrangah cuih mi veivak pawl cun sobul le cawhlek hmangin pilot room sangka an va kuai. Vanzam sung ih to passenger pawl an ra suah theinak ding hrangah vanzam sangka cu thahrum hmangin an rak tul ong. Ziangtik lai khal ih puak thei ringring, khudum luih lo ih kang rero cuih vanzam sung ihsin suak thuan si ih zummi mi pathum le vanzam mawngtu room ihsin pilot si ding ih zummi mi pakhat an ra suak thei. Kangmei le a khu a luar tukah a bawmtu lakih palik hrekkhat khal an khuh zok rero. Salai Sang Ling a thih hnuah thubuai an tuahsak. A sungkua CDF Hakha in an hruai. An sungṭuan Salai Za Cung Lian in meithal ih a rak kah ruangah a thi tiih ruahmi Salai Sang Ling cu CDF Hakha in a thih hnuah thubuai an tuahsak ih a sungkua pawl khal an hruai, tiah CBN News Daily le tualsung media hrekkhat pawl in an run tarlang hai. An run ngan dan ah CDF Hakha hin Za Cung Lian ih thahmi Salai Sang Ling cu CNF CNA ralkap dan bung 40 le bung 9nak hmang ih thubuai tuahsak an tum thu an run tarlang. A hmaisa ih an thusuah cun CDF Hakha hin Salai Sang Ling ih thihnak san cu amah in pawlkom ta a simi hawlpi a ṭhiat bal ruangah Salai Za Cung Lian in mi kaih theinak warrant ca kengin a va pan ih thukam el aw in Za Cung Lian in Salai Sang Ling cu meithal in a kap that, tiah an tarlang. Asinain tuiṭum an puhnak ih an hmanmi dan le dun cu CNF CNA in tui an dan thar an tuah hlan ih a hlun an rak hmanmi sung ihsin article number 49nak a si ih mipi zapi hmanmi pehtlaih awknak thilri a san le vang um lo ih ṭhiat bal, hman donkham le mah khal in dan lo vek ih rak hman ngah pang a huap tel. Hi CNF CNA dan hlun sungih pehtlaih awknak dan buartu pawl hi death sentence, thih dan tatnak ihsin hremnak a phunphun cinga ruk lai an tuar thei thu a cuang. An hruaimi a sungkua pawl hnenah cun, Sang Ling ih thubuai kan rel ding ih nan rak ṭong thei lo, nan ngai men ding, tiah CDF Hakha in an hro, tiin CBN Daily News le Hakha ṭong hmangmi media pawl in an run tarlang hai. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak khal World Cup thuhla thotho in kan run peh ding. Tuikum 2026 World Cup ih player upa bik mi panga pawl kan hlawm aw ding. A pakhatnak Scotland ram ih an khawlkil Craig Gordon a si, kum 43. A pahnihnak ah Portugal player Cristiano Ronaldo a si, kum 41. A pathumnak ah Mexico ih an khawlkil thotho Guillermo Ochoa a si, kum 40 a si. Ochoa vek thotho kum 40 mi midang pahnih an um lai ih Croatia ih an midfielder Luka Modric le Bosnia ih an forward Edin Dzeko an si. Myanmar ram caan siar June ni 17 zan ih Group K ih Portugal ram thawi nuai aw DR Congo ram World Cup ih an rak telnak thuanthu kan hlawm aw ding. Si Ronaldo rori telnak amai ram Portugal team in rul thah hman ih that ngerngau thei lo ih an draw pimi khai Congo ram kha tuiṭum hi World Cup ih an tel thei voi hnihnak a si. An rak tel hmaisat ṭum hi 1974 kum daih ah a si. Congo ram kan ti mai ṭheu ih a kawh tawinak in DR Congo tla an ti, Democratic Republic of the Congo ti a si. 1974 kum ih FIFA World Cup ih an rak tel ṭum khatnak ihsi a kum 52nak 2026 kum ah an rung tel sal thei nerno ih Si Ronaldo ih ram Portugal rori unau tluk ih an tlukpi thei, Mirang ṭawng cun an draw pi thei kha an ṭhangso zet a ti theih. 7 li kum an rak tel hmaisat ṭum ih an cangsiat zia kan run rel ta ding. Cuih ṭum ahcun Zaire timi team hmin in si an rak luh. Sub-Saharan African ram pawl lakih FIFA World Cup tel thei dingih qualify hmaisa bik ram an rak si. Awkhai 1974 kum kha nitlak lamtu German ih World Cup a rak thlen ṭum a si. Khai ṭum Congo ram ih leitlun san thuanthu ih World Cup an voi khat telnak mengmang ve ah khan goal khatte kha thun loin ram ram thum in an rak ek rawt neknek ih cutin an suak ta. Scotland thawi an sit ṭum ah 2-0 in an sung. Yugoslavia thawn an sit ṭum ah tla cun sikua rori an phur ih anih cun goal khat hman an thun ve lo thung. Hi Yugoslavia thawi an sit ṭum hi san thuanthu ih cangse bik, nawinok bik sinak lukhum khal an khum phah tho. Cun Brazil thawn an sit sal ih si thum an phur lala, anih in goal khat hman an thun lo. Hi Brazil thawi an sit ṭum ah hin Congo ram ih an bek, kan Lai ṭong cun bek ti kan ti, an defender Mwepu Ilunga in Brazil lam ih free kick an sit zik zawng ah va tlan tur to tahratin a sit pet sak. Cuti a cang ruangah hnihsuak le a se zawng in a lar phah nasa. Asinain khakha ti lo theih lo dinhmun a rak si. Caan cem lohli sehla si thum kan phur zo ih hi tlun kan phurh bet lonak dingah tiin a va ti hrimmi a si. Congo ram hi zaangfak za ngaingai an si, san thuanthu ah kan thei ṭheu ding. Kan dungah tla Chin Info theihkohnak ah an ram thuhla kan rak rel zo ih, dictator kanmah vek lal duh tuk misual ral in an rak uk ṭheu ih, hi 1974 kum ih rak uktu an dictator kha Mobutu Sese Seko an timi pa a si. Hi pa hi a sual ral zet. Brazil thawi nan sit ih si thum hnak ih tam nan run phurh tlung ahcun nan zaten hremnak ka lo pe ding. Hlawh zianghman nan nei lo ding, tiah a hro hai. Curuangah si thum tlun phurh bet hi an phang zet. Midang hmuahhmuah hnakin an defender Mwepu Ilunga hin a rualpi pawl le amai zawn ruat ah khati tluk mualpho hlawh rori in Brazil lam ih free kick an sit dingmi a ra sit khelhnak san kha a rak si. Cuih kum 1974 timi hi Kawlram san thuanthu khalah hminsin tlak zet, a se zawng duh um lo zet ih kan san thuanthu merhtu kum a si. 1947 ih kan hmur ih thanthling in mannak daan hrampi kha tawtawllik ih hlon verver tahratin a linglet rori a simi ramhrin miphun pawl a sepit tawp ih palhrem theinak ding daan hrampi an ngansal kum a si. 47 ih democracy fehphung ih rak nganmi daan hrampi kha 47 ih linglet cekci 74 kum ah democracy rim pakhat kha nam nawn lo, palhrem awknak le mangkhawng kam awknak daan hrampi ah an run thleng a si. Kan siatpite Congo ram hin a hnu kum 52 tuikum 2026 ahcun leitlun bawhlung sit lam ih reng panganak ih an retmi Portugal ram rori unau tlukin an tlukpi thei. Kawl ṭong ih tayi kan timi, Mirang ih draw kan timi, khualak ṭong cun neh aw tawk kan timi kha Lai ṭong cun unau tluk asilole sir tluk tin an ko ṭheu. Buanawk ah khin an hlon thluh aw ih zaanglam ih leidaitu kha a sung an ti ṭheu. Asinain unau tluk an ti cu an pahnih in sir zawngin an tlu veve ih lei an dai rual khakha an neh aw tawk, an draw aw, an tayi aw tinak a si. Tuiṭum Congo player Yoni Weisa in a lu ih a vun sawh goal kuar ko kha cu leitlun semtir ihsi Democratic Republic of the Congo ram hrangih World Cup ngaingai ih khawl an thun hmaisa bik a si kha a sunglawi hau khawn hrangah cun Myanmar ram teh ziangtik takah World Cup tel ve thei hai kei maw? World Cup hnihsuah capoh pakhat ten ka run lo hlawm ta ding. Tuiṭum World Cup thok zan ah khan si lawm. Piangte kha a rualpi pawl in World Cup zoh an vung sawm ih an kot ihsin an vun auh. "Piangte um maw?" an ti. A nu in, "Um lo, ziang saw?" a ti. "Ei, World Cup zoh kan run sawm," an ti. A nu cun ziang ti thei hek lo. "Ziang saw cucu?" a ti. "Aw, bawhlung sit maw le?" an ti. "Kan san piang kha rak si mau, a va tel leh duado ke. Kan dung tla kha khui ah si maw, a rak va tel ih a ke a il ih kan buai, kan buai tete cu nan va tong aw ih a tel ve si khale va sit lo dingin rak si mau maw?" a ti ta. Ol lo si, mi theih lo hnuhnu maw? World Cup, World Cup an ti ziang hmang maw tinak ih lai a bawhlung sit si lawm le rak sit. Portugal ihsi vun kai kawh in C Ronaldo le Lionel Messi thuhla run ṭhim ton ka tum sinain kan sup hrih phot ding ih hi zat in kan duh tawk mai ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu upatmi nu le pa, u le nau, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.